Chibunge chia Nyaribari ime y'ekaunti ya Kisii nigo babeire bagwesokia bene naboigo komochia eng'ana y'okomorosia abisi omokonyi bw'omogavana Dr. Robert Monda. Gokwana gose bakoragwa noyo kabeire omo MCA Samuel Apoko nigo babeire bakomochia omo MCA bwe wodi ya Ichuni Wycliffe Siocha ase okoreta eng'ana y'obosi bwe County Assembly. Chingaki echio boigo nigo bamochirie aba MCA batano na batato ase ogotaigerera monda ase baenekire buna nigo barachikorobekana naboigo gotenenia obokoreri aa ime y'ekaunti ya Kisii. Ori nomogoko at all at all na omogabana bwe county ya Kisii. Nabo iga abana twateba? Ototaete korwa eultimatum gochia ase omogabana, nimanyete abaminto nkonyamenta bare amang'ana ayio, ng'a egento eke kegendererete omoroberio one oyio bwa omogabana abangete korusia monto arari obisi. Na intwe na abanyaribari ntogo egesongo togoteba ng'a we cannot bury our heads in the sands torigereretie omonyaribari ogoitwa. Ekero omonto akorusiwa obisi, oyio na omonyaribari okora ng'aki? Okunwa. Ba MCA baito, banyaribari, intwe ntori gokwanera abande ba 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 Kisii county engima, abanyariba abanyaribari, especially baria bachorire. Igo tore na ogokumia okonene ase omo MCA bwa eward ya Ichuni. Ani nabo okoibora omwana okagete moyo are, ani obongo obosare bosaregete. Ere yare koba ere, nere abanto babekerete emotion eyio okomorusia obisi, mbuya are koigwa? Abarai na abande bagochi gocha tobwatane amo nabanyaribari, ngochaka tore amaandamano ewiki engima. Epaara eye togosieka, tosieke neye kogenda Kilgoris, torore ebinto bitenene, torore ase arati ararusie, ebango akoraneria ecounty government eye are. Otherwise temosinyeti? Omonto okorokwa embande, omonto omobegete titi, akamoa eticket yokoba omo MCA, na oyo okorokwa deputy governor Munda. Nere omorigeretie eticket, akamoa eticket Nairobi, akagamanya gocha gotenena koboria chikura, abanto tokamotugeka, akaira chikura. Bono kumbe giotire, bono eki kiabambokire. Judas oyo nabwenerete amanye ng'a abanto ba ichuni mosimamo ki babwate. Omonto bakolaumu okorokwa monda, eroro kiaire na egavana aferiri gokora. Bono baanse kominyoka gotong'aina ng'a ng'a gavana tiga abare korwa ase ase amang'ana aya, yaani bagwekora ng'a ntorochi ng'a nere ore behind it. Bono onye ng'a tiga ere abare ng'a totigere tokore egasi eye, obokora bosa. Ntomanyete you know when these dogs you know chikonya gokoganda igaa chimanye ase omonyene manya omonyene chisese echi ase are. Onde okong'ainete tata omwana one, ogende osabe amaabera ase monda. Ekero gwasabire amaabera, aye nomwana omoke ogokinia abana, nario egesaku kiao keragenderere. Ng'aki gwatorenteire obosooku?